miserim, non omnis oculis praestanda licentia est. Eis enim spectantibus splendores cognoscimus, invidiam introducimus, concupiscentias attrahimus omnes. Eis agentibus excitatur avaritia, laudatur formositas, damnatur squalor, et paupertas indignae, et cum indoctis sint iudices et superficiebus rerum tantummodo credant, sacris ignominiosa ficta veris, et anxia laetis persaepe praeficiunt. Et dum ab agenda commendant et brevi blandientia tractu inficiunt non unquam animos turpissima labe. Innesci a formositate etiam inhonesta a lascivis gesticulationibus, a petulantia iuvenili, mordacibus uncis capiuntur, trahuntur, rapiuntur, teneturque Et cum pectoris ianua sint, per eos menti nuntios mictit libido, per eos Cupido infiat suspiria, et caecos incendit ignes, per eos emictet cor gemitus, et affectus